מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ב' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף צדיק ב' עמוד א', די לעצטע פיר שורות, תנו רבנן, זו דברי רבי עקיבא. און לאמיר דא קלאר מאכן ווי מיר האלטן אדערווייל. זיי האבן דא געהאט א שרעקליכע מעשה. מען איז מודיע פאר א פרוי, מת בעלך, דיין מאן איז געשטארבן, און דערנאך איז אויך דיין קינד געשטארבן. וואס מען זאגט פאר די פרוי איז, היות דיין מאן איז געשטארבן ערשט, און שפעטער די קינד געשטארבן, מיינט עס אז דו ביסט נישט קיין קאנדידאט פאר יבום צו חליצה, נאר אז דו ווילסט קענסטו יעצט חתונה האבן צו וועם דו ווילסט. זי איז טאקע געגאנגען, זי האט חתונה געהאט צו עפעס א פרעמדע מאן. למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט, איידעם קומען און זאגט פאר די פרוי, ס'איז דא געשען א קליינע טעות, יא דיין מאן לעבט שוין נישט, דיין קינד לעבט שוין נישט, אבער זאלסטו וויסן ערשט איז דיין קינד געשטארבן, און שפעטער דיין מאן געשטארבן. אין אנדערע ווערטער, דיין מאן איז געשטארבן אן א קינדער. אין אנדערע ווערטער, דו ביסט באמת געווען א פרוי וואס וואלסט געדארפט מאכן יבום צו חליצה. ווען דו ביסט עס געגאנגען, דו האסט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן, האסטו עובר געווען אויף א לאו. זאגט מיר די משנה תצא. ערשטנס, די פרוי זי דארף אפלאזן דעם צווייטן מאן, זי איז א פרוי וואס דארף האבן יבום. כאטש חליצה, גיי צוריק צום שוואגער, זיי דאס מסדר מיט אים. דו האסט געוואוינט דא מיט א מאן וואס איז געווען באיסור. און נישט נאר דאס זאגט די משנה, די קינדער וואס דו האסט געהאט מיט אים, און אויב דו איגנארירסט יעצט די איידעם און דו גייסט ווייטער וואוינען מיט אים, גייסטו האבן נאך קינדער, די קינדער זענען ממזרים. און אויף דעם זאגט די גמרא, תנו רבנן, איז דאס יעדער איינער מסכים, די קינדער זענען ממזרים? לאמיר אביסל אריינקלערן, נישט געווען דא קיין חייבי כריתות, סך הכל איז דא געווען א לאו. תורה זאגט אונז לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, זי איז אבער יא געגאנגען חתונה מיט א פרעמדע מאן, האט זי עובר געווען אויף א לאו. אבער פון לאווים קומען ארויס ממזרים, און פאר דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, זו דברי רבי עקיבא, דאס איז אלעס שיטת רבי עקיבא, שהיה אומר אין קידושין תופסין בחייבי לאווין, וואס רבי עקיבא האט געהאלטן אז קידושין איז נישט תופס בחייבי לאווין, און היות די קידושין נישט תופס בחייבי לאווין, האסטו דא קינדער וואס קומען ארויס ממזרים. איז דאס יעדער איינער מסכים? ניין! רבי עקיבא איז דער וואס איז מחדש אז בחייבי לאווין איז דא ממזרים אויכעט. אבל חכמים אומרים, חכמים זאגן, אין ממזר מיבמה. פון א יבמה וואס מ'איז נאר עובר פאר לאו, פון דעם זאל ארויסקומען ממזרים, זאגן חכמים ניין מיר זענען זיך חולק אויף שיטת רבי עקיבא. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, ולימא אין ממזר מחייבי לאווין, אז דו חכם קריגסט דיך מיט רבי עקיבא, און דו האסט געהאלטן חייבי לאווין פראדוצירט נישט קיין ממזרים, וואס קומסטו מיר ברענגען א משל און זאגן אה, יבמה, וואס פשט, זי איז דאך נאר עובר פאר חייבי לאווין, אה דאס מאכט נישט קיין ממזרים. רעד קלאר און זאג, יעדעס מאל דו האסט עובר געווען נאר אויף א לאו, איז נישט דא קיין ממזרים. אבער דו ברענגסט עפעס א משל דא, פארוואס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, האי תנא הך תנא דרבי עקיבא היא. באמת איז, די תנא איז זיך נישט אינגאנצן חולק מיט רבי עקיבא. ער האלט אויכעט חייבי לאווין פראדוצירט ממזרים. נאר וואס, דאמר ער האלט, מחייבי לאווין דשאר הוה ממזר. יעדעס מאל וואס די לאו איז עפעס א קירבה לאו, דאס מאכט ממזרים. מחייבי לאווין גרידא לא הוה ממזר. אויב ס'איז אבער נאר א חייבי לאווין, דאס מאכט נישט קיין ממזרים. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. חכמים האלטן, ס'דא צוויי סארטן לאווין וואס א מענטש קען עובר זיין. ס'דא אמאל א לאו וואס די תורה זאגט מיר, גיי נישט וואוינען מיט יענעם, ווייל דו גייסט וואוינען מיט יענעם, יענעם איז א שטיקל קירבה דאס, ס'איז משפחה דא צוזאמען. ווי למשל, א מענטש זאל גיין חתונה האבן מיט די אנוסה פונעם טאטן. דאס איז א פראבלעם פון קירבה. די טאטע האט א פרוי וואס ער דארף גיין מאכן מיט זי יבום ביי די חליצה, און די קינד גייט וואוינען מיט די פרוי. ווייטער, ס'איז נישט קיין חייבי כריתות, ס'איז חייבי לאווין. אבער דאס איז א פראבלעם פון קירבה, ס'איז די טאטע'ס פרוי, ס'איז א פרוי וואס וואלט באלאנגט באמת צום טאטן. זאגן חכמים, יעדעס מאל וואס די פרוי איז אזא פרוי וואס איז connected צו קירבה, דעמאלטס האלט איך אז די קינדער זענען ממזרים. יעדעס מאל וואס די לאו האט גארנישט קיין שייכות צו קירבה, ווי למשל דא די פרוי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מאן, איז בכלל נישט קיין קירבה פראבלעם, די פראבלעם איז נאר אז דו ביסט outstanding צו גיין מאכן יבום צו חליצה, א אזא סארט לאו, דאס מאכט נישט קיין ממזרים. און פאר דעם זאגן חכמים מיר רעדן דווקא דא פון יבום, וואס יבום איז א פאל א לאו, אבער נישט קיין לאו פון שעה, נישט קיין לאו פון קירבה, אויף אזא לאו, אויף דעם זאג איך דיר, ס'נישט דא קיין ממזרים. זענען מיר מסכים אז ס'דא אמאל לאו וואס מאכן יא ממזרים? זאגן חכמים יא אוודאי מיר זענען מסכים ס'דא אזא מציאות. אמר רב יהודה אמר רב זאגט רב יהודה אמר רב, מנין שאין קידושין תופסין ביבמה? ווי ווייס איך א פרוי וואס זי איז א יבמה, זי איז געלאפן און זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדן מאן בשעת זי איז נאך געווען outstanding פאר יבום אדער חליצה, ווי ווייס איך אז ס'איז בכלל נישט דא קיין קידושין צווישן די פרוי מיטן פרעמדן מאן? און לאמיר אביסל קלארער אויסשמועסן. א יעדעס מאל ווען א פרוי זי פאלט צו יבום, זי האט פארלוירן איר מאן, קיין קינדער האבן זיי נישט געהאט, זאגט מיר די תורה, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, זי טאר נישט חתונה האבן צו א פרעמדע מאן. ווען זי זאל יא גיין וואוינען מיט א פרעמדע מאן, האט זי עובר געווען אויף א לאו. מיט אים בלייבן אוודאי טאר זי נישט. צוריק גיין צום יבם קען זי אויך שוין נישט. ער קען זי נאר געבן חליצה אבער גיין מאכן יבום מיט אים קען זי שוין נישט. די שאלה איז נאר יעצט ווען די יבם גייט זי אפלאזן, sorry ווען דער פרעמדע מאן גייט זי יעצט אפלאזן, דארף ער זי געבן א גט אדער ניין ער געט זי נישט קיין גט. און אויף דעם זאגט רב, מנין שאין קידושין תופסין ביבמה. ווי ווייסטו די פרוי וואס איז געווען outstanding צו מאכן יבום צו חליצה, זי איז געלאפן חתונה מיט א פרעמדע מאן לשוק, יעצט איך ווייס זיי דארפן זיך אפטיילן, דארף יענער געבן א גט צו נישט? זאגט רב, ניין ס'נישט דא קיין גט, ווייל ס'איז בכלל נישט דא קיין קידושין צווישן זיי צוויי, און פון ווי ווייס איך דאס? שנאמר לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. די תורה נוצט די ווערטער לא תהיה, דאס מיינט צו זאגן לא תהא בה הוויה לזר, לא תהיה קומט פון לשון הוויה, פון לשון קידושין, זאגט מיר די תורה זייער קלאר, צווישן די יבמה מיט א פרעמדע מאן קען בכלל נישט זיין קיין קידושין, ס'איז גארנישט תופס, און אז ס'איז גארנישט תופס מיינט עס זייער קלאר, קיין גט איז אוודאי נישט דא. ושמואל אמר, שמואל איז זיך חולק און ער האלט ניין, בעניותינו צריכה גט. איך האב דא א שטיקל ספק, איך האב דא א שטיקל עניות, איך ווייס נישט פונקטליך ווי אויסצוטייטשן דעם פסוק. ווי די גמרא טוט זאגן, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די פסוק וויל אונז זאגן, ווייל מספקא ליה לשמואל, האי לא תהיה אשת המת אלא לאו הוא דאתא, וויל די תורה מיר נאר זאגן, פרוי לעבן, דו דארפסט גיין מאכן יבום צו חליצה, גיי נישט צו א צווייטן, און וועסט יא גיין צו א צווייטן ביסטו עובר אויף א לאו. איז דאס וואס די תורה וויל מיר זאגן? קידושין יא קידושין תופס צו נישט? נישט דאס די שמועס דא, אוודאי יא קידושין תופס, אבער דו ביסט עובר אויף א לאו, דו גייסט טוען אזא סארט זאך. אדער אפשר וויל די תורה מיר זאגן, אי דלא תפסי בה קידושין הוא דאתא, אפשר אזוי ווי רב האט אויסגעטייטשט דעם פסוק, אז די תורה וויל מיר קלאר זאגן, ניין, ס'איז נישט דא קיין קידושין דא בכלל פאר דיך, און פאר דעם וואס דו וועסט יא גיין צום צווייטן, חוץ דעם וואס דו ביסט עובר געווען אויף א לאו, קיין קידושין איז אויך נישט דא, און פאר דעם בכלל נישט דא קיין גט. זאגט אבער שמואל אונז האבן דא א שטיקל ארעמקייט, איך ווייס נישט פונקטליך ווי אויסצוטייטשן דעם פסוק, און היות איך ווייס נישט פונקטליך ווי אויסצוטייטשן דעם פסוק, איז די הלכה אז א גט דארפסטו יא באקומען פון יענעם מאן. אין אנדערע ווערטער האבן מיר דא א מחלוקת רב מיט שמואל. רב האט געהאלטן ס'איז נישט דא קיין גט פונעם פרעמדן מאן, שמואל האט געהאלטן מספק איז יא דא א גט פונעם פרעמדן מאן. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער. אמר ליה רב מרי בר רחל לרב אשי, רב מרי וואס ער איז געווען א אייניקל פון שמואל, ער איז געווען א זון פון רחל, די רחל איז געווען א טאכטער פון שמואל. פארוואס ווערט ער אנגערופן דער רב מרי בר רחל? ווייל די מאמע איז געווארן פארכאפט צווישן גוים, זי איז געווארן טראגעדיג פון א גוי וואס האט געהייסן איסר. ווען זי איז געווארן באפרייט, איז דער איסר איז אויך ארויסגעגאנגען מיט די מאמע צוזאמען, מיט דער פרוי צוזאמען, מיט דער רחל צוזאמען, ער האט זיך מגייר געווען, שפעטער האבן זיי חתונה געהאט, און זיי האבן געהאט א קינד וואס האט געהייסן מרי. נאר וויבאלד די רב מרי, זיין הריון פונעם טאטן, דער טאטע איז נאך געווען א גוי דעמאלס, האט מען נישט געוואלט רופן נאכן טאטן, האט מען גערופן נאכן מאמע. ער זאגט הרב מרי אזוי צו רב אשי. הכי אמר אמימר, אזוי האט אמימר געזאגט, הלכה כוותיה דשמואל, אז די הלכה איז אזוי ווי שמואל, א יעדעס מאל וואס א פרוי גייט, זי איז outstanding פאר יבום אדער חליצה, איז זי אבער געגאנגען זי געוואוינט מיט א פרעמדע מאן, דארף דער פרעמדע מאן זי אפלאזן און געבן א גט אויכעט. איז אמר רב אשי, זאגט רב אשי, ס'איז מיר איינגעפאלן אינטערעסאנטע זאך. אונז האבן דאך געהאט אין די משנה א ענליכע פאל, א פרוי וואס האט חתונה געהאט צו א פרעמדן בשעת זי האט געדארפט האבן יבום. נאר ביי אונז איז געווען די מעשה אביסל אנדערש, ווייל די פרוי זי האט געמיינט זי מעג וואוינען מיט יענע פרעמדע מאן, ווייל זי האט באקומען די message אז ערשט איז די מאן געשטארבן און שפעטער איז דאס קינד געשטארבן, האט זי געמיינט okay, איך בין נישט קיין קאנדידאט פאר יבום צו חליצה, און זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן. למעשה די מציאות איז געווען, ס'איז געווען דא א טעות, ערשט איז די קינד געשטארבן און שפעטער די מאמע, און פאר דעם וואלט זי יא געדארפט האבן יבום. אין אנדערע ווערטער, ווען זי האט יעצט געוואוינט מיט יענע פרעמדע מאן, איז זי דאך געווען א יבמה. זאגט רב אשי, איך קום דא אויף מיט א אינטערעסאנטע חידוש. אין אזא פאל, השתא דאמר אמימר, הלכתא כוותיה דשמואל, יעצט וואס אמימר גע'פסק'נט די הלכה איז אזוי ווי שמואל, אז וואס מען דארף דא געבן א גט, זאג איך א אינטערעסאנטע זאך, אם היה יבמה כהן חולץ לה ושריא ליה. ס'איז דא די אינטערעסאנטע פאל, וואס דא די הלכה איז אנדערשט. דער פרעמדע מאן וואס האט דא געוואוינט מיט דער יבמה, ער מעג האלטן זיין פרוי, ער מעג בלייבן מיט די יבמה. ווען איז דאס? ווען דער יבם איז א כהן. ווייל לאמיר אויסשפילן די מעשה. לפי שמואל, באמת דער יבם וואלט געדארפט מאכן יבום צו חליצה. זי איז אבער געלאפן, זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן. יעצט דער פרעמדע מאן דארף זי אפלאזן און געבן א גט לפי שמואל. מיינט דאס יעצט זי פאלט צוריק צום יבם. די יבם זאגט אבער I'm sorry, איך בין א כהן, און די פאקט וואס דו האסט יעצט באקומען א גט פון דיין פרעמדע מאן מיינט אז איך קען דיך נישט נעמען. קומט דאך אויס אז זי גיין צום יבם קען זי שוין נישט. זאג איך דיר וויבאלד זי קען נישט גיין צום יבם, זאג איך okay, ווייסט וואס אויף די זייט ביסטו אויסגעשפילט? קענסטו צוגיין אבער צום יענעם, קענסטו צוגיין צום פרעמדן, און מיט אים קענסטו בלייבן. און פאר דעם זאג איך דיר חולץ לה, וויבאלד דער כהן זאגט קלאר איך גיי דיך קיינמאל נישט קענען נעמען, איך ווייס דא געווען א טעות, און אפשר ווען ס'איז דא א טעות קען איך דיך יא נעמען, איך קען יא גיין מאכן יבום מיט דיך, נאר איך קען דיך נישט ווייל איך האב א פראבלעם איך בין א כהן, זאג איך דיר דא האסטו דיין חליצה, און פאר דעם קענסטו יעצט גיין בלייבן מיטן פרעמדן מאן. און פאר דעם חולץ לה, ושרי ליה קען זי בלייבן מיטן פרעמדן מאן. די גמרא פארשטייט נישט, די גמרא זאגט וואס? א תיגרא אידגא, אם כן מצינו חוטא נשכר. קוק אן, דער מאן, דער פרעמדער מאן, ווען ער זאגט פאר דער פרוי, איך וויל דיך נעמען אלס פרוי, איז בעצם זאגט זי I'm sorry, איך ווייס נישט צו דו קענסט חתונה מיט מיך, איך בין א פרוי וואס איז outstanding פאר יבום צו חליצה, מיין שוואגער, אז ער וויל מאכן יבום דארף איך גיין צו אים, so איך קען נישט קומען צו דיך פאר איך גיי נישט צו מיין שוואגער. אויף איינמאל זאג איך דיר דא, אה, וויבאלד דער שוואגער איז א כהן, און דער מאן, דער פרעמדער האט איצט געטון א עוולה גענומען די יבמה, און אין הכי נמי זיי האבן געמיינט אז ס'איז מותר, אבער למעשה וואלט געדארפט מאכן אביסל מער research, ווייל זעהט זיך די מציאות איז אז די קינדער איז געשטארבן ערשט און שפעטער איז די טאטע געשטארבן. אויף איינמאל האב איך דא א מאן וואס ער האט געמאכט א באמת א עוולה, ער האט גענומען אזא סארט פרוי וואס ער האט נישט געמעגט נעמען, נאר וויבאלד דער שוואגער איז א כהן זאג איך אה, דער כהן קען זי נישט נעמען, אויב דו ווייסט וואס די פרעמדע מאן וואס דו האסט געטון אן עבירה, דו קענסט זי יא נעמען. זאגט די גמרא ווי קען זיין אזא סארט זאך? ווי קומט עס אן צום שכל? און פאר דעם איז נישטא אזא מציאות וואס די פרוי זאל יעצט קענען בלייבן מיטן פרעמדן מאן. און וואס דו האסט דא מיר געוואלט מחדש זיין, אה וויבאלד די כהן קען זי anyway נישט נעמען, ווייסט וואס, זאל זי שוין בלייבן מיטן פרעמדן, דאס קען נישט זיין, ווייל דאס הייסט חוטא נשכר, דאס קען נישט זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא, ביסט גערעכט. ביסט גערעכט טאקע, דאס קען נישט פשט דא איז. וואס פשט דא איז אנדערש. אלא, וואס ער מיינט דא צו זאגן איז אזוי, אם היה יבמה ישראל, אויב די יבם איז געווען א ישראל, איז נותן לה שני גט, די צווייטע אוודאי דארף זי אפלאזן, אבער די צווייטע גייט דאך געבן א גט. יעצט וויבאלד די יבם איז אבער א ישראל, דעמאלס, קענסטו וויסן, זי קען יעצט צוריק גיין צום יבם, והותרה לו, דער יבם איז יעצט ווייטער מותר צו נעמען די פרוי. הגם אין א נארמאלע פאל ווען מ'גייט דא האבן א יבמה וואס גייט חתונה האבן לשוק, קען די יבם זי שוין מער נישט נעמען. ער קען נישט זאגן okay דו האסט אפגעלאזט יענער ווייסט וואס קום צוריק צו מיך, ניין, די מינוט וואס זי געגאנגען צו א פרעמדן, די יבם קען זי שוין מער נישט נעמען. דא היות אבער די גאנצע זאך איז דאך געווען א טעות, ווען זי האט באמת געמיינט זי מעג חתונה האבן מיטן פרעמדן, איז אוודאי דער פרעמדער זאל זי יעצט מעגן נעמען, דאס קען נישט זיין ווייל דאס איז חוטא נשכר. דער פרעמדער וואלט געדארפט מאכן זיין בעסערע research. ער האט דא געטון א עוולה, קען נישט זאגן אה דו פארדינסט. איז פאר דעם ער אוודאי דארף געבן א גט. אבער יעצט וואס ער האט געגעבן א גט פאר די פרוי, איז אויב דער יבם איז א כהן, זאגט ער זי I'm sorry איך בין א כהן דו ביסט יעצט געווארן א גרושה, איך קען דיך שוין נישט נעמען שוין וויל איך וואלט איך געוואלט נעמען. מה שאין כן אויב איז א ישראל, קען ער זאגן פאר די פרוי, אה, היות דו האסט דיך געמאכט דא א טעות, ווער איך נישט א מאן וואס ווערט אסור אויף דיך, און פאר דעם מעג זי יעצט גיין צום יבם און איך זאג נישט אה די זיקה איז פקעה, ווייל למעשה האט דיך געוואוינט מיט א פרעמדן. אויף דעם זאג איך דיר ניין, די זיקה איז נאך אלץ דא, און אז די יבם וויל קען ער זאגן איך ווייס דו ביסט טאקע א גרושה, אבער איך בין א ישראל ס'איז א גרושה, פאר מיך איז נישט קיין פראבלעם, און פאר דעם קענען זיי צוויי חתונה האבן צוזאמען. אמר רב גידל אמר רב חייא בר יוסף אמר רב. לאמיר דא ברענגען נאך א ברייתא וואס רעדט אביסל אין דעם נושא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, יבמה קידושין אין בה, נישואין יש בה. די ברייתא רעדט די זעלבע פאל וואס אונז האבן דא געהאט, א פרוי זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדן ווייל זי האט געמיינט איר מאן איז ערשט געשטארבן און שפעטער די קינדער געשטארבן. זי איז געגאנגען צו א צווייטן. למעשה שטעלט זיך אויס ס'איז געווען נאר א גראבן טעות, די קינדער ערשט געשטארבן, שפעטער איז ערשט געשטארבן, מען דארף יא מאכן יבום מיט זי. זאגט מיר די ברייתא, ס'ווענדט זיך וואס יענער פרעמדער האט זי געגעבן. אויב די פרעמדער האט זי געגעבן קידושין, ביסט גערעכט ס'איז גארנישט געשען, ס'איז נישט דא קיין גט. אויב ס'איז געווען נישואין צווישן זיי צוויי, יא מ'דארף יא געבן א גט. און אויף דעם קלערט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אי קידושין אין בה נישואין נמי אין בה. די גאנצע נישואין איז דאך נאר א המשך פון וואס איז געשען פריער. דאס הייסט, מען הייבט אן מיט קידושין, ווי ענדיגט זיך קידושין? די קנין ענדיגט זיך מיט דעם וואס מיר האבן געמאכט נישואין. נישואין אן קידושין קען נישט זיין. איז אויב זאגסטו מיר קידושין איז חל, איז קען דאך אוודאי נישט זיין אז די נישואין זאל חל זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא, איך וועל דיר ברענגען דריי תירוצים, און איך וועל דיר מסביר זיין וואס די משנה האט, וואס די ברייתא האט דא געמיינט צו זאגן. די ערשטע תירוץ גייט אזוי. אימא קידושין ונישואין אין בה. באמת איז רב גייט דא לשיטתו, גארנישט קען נישט געשען פאר די פרעמדע מענטש. ער קען זי נישט מקדש זיין. נישט קיין חילוק וואס ער מיינט דא מאכן, קידושין נישואין גארנישט געשעט נישט, קיין גט דארף מען נישט האבן דא. וואס די ברייתא וויל מיר אבער ארויסברענגען איז, אז ס'איז גארנישט געשען צווישן די פרוי מיטן פרעמדן, און פארדעם וויבאלד די גאנצע זאך איז דא געווען א טעות, מעג זי יעצט צוריקגיין צו יבם און זי קען ווייטער ממשיך זיין מיט אים גאנץ נארמאל. הגם נארמאל א יבמה וואס גייט לשוק. קען מען נישט מאכן יבום, דא וויבאלד ס'איז דאך געווען א טעות קען זי צוגיין צום יבם, זי קען מאכן מיט דעם יבום, וויל זי מאכן חליצה קען מאכן חליצה, און דאס ליגט דא אינעווייניג אז גארנישט איז נישט געשען, נישט דורך נישואין, נישט דורך קידושין, גארנישט איז קאלע געווארן, און פארדעם זי קען צוגיין צום יבם. ווי בוי סיי מיט וואס זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ? מאי נישואין יש בה כזנות. וואס מ'מיינט דא צו זאגן איז אוודאי קידושין איז נישט תופס. דאס איז קלאר אזוי. נאר וואס איך מיין צו זאגן איז, אז ניין, פונקט פארקערט. אין הכי נמי אז גארנישט איז נישט געשען, אבער דאך איך קוק אן כנישואין, וואס מיינט כנישואין? אה, כאילו, וואס? דו ביסט געגאנגען מיט א פרעמדע מאן? אה, כאילו, דו האסט מזנה געווען. אוי, דו האסט מזנה געווען? דו ווילסט יעצט צוריקגיין צום ערשטן? דו ווילסט צוריקגיין צום יבם? ניין ניין ניין, דאס לאז איך דיר נישט טון. so די ערשטע מהלך איז געווען פארקערט, איך בין להיתר, איך וויל דיר זאגן יא, דו מעגסט צוריקגיין צום ערשטן מאן. און די צווייטע זאגט מיר ניין, ווען ס'איז נאר געווען קידושין צווישן יענעם מיטן פרעמדן מאן, יא דעמאלס איז גארנישט געשען, מעגסטו צוגיין צום ערשטן, צום יבם, קענסט חתונה האבן מיט אים, קענסט מאכן חליצה מיט אים, קענסט מאכן וואס דו ווילסט. אויב אבער איז שוין געווען נישואין צווישן זיי צוויי, דעמאלס צוגיין צום יבם איז נישט אזוי פשוט. די יבם קען שוין מער נישט מאכן קיין יבום מיט דיך, חליצה האט ער מיר געגעבן, אבער יבום דאס קען ער שוין מער נישט מאכן ווייל איך קוק עס אן אזוי ווי נישואין כאילו דו האסט חתונה געהאט מיט א פרעמדן, און אזוי ווי יעדעמס מאן, אזוי ווי יעדע, יא, יעדעמס מאן זיין פרוי גייט וואוינען מיט א צווייטן, ווערט זי יעצט אסור על בעלה, איז דא אויך שוין געווען נישואין, ווערט זי יעצט אסור אויפן יבם. ווי זעה איך אזא זאך? זאגט די גמרא כדרב המנונא, דאמר רב המנונא, שומרת יבם שזינתה, א שומרת יבם זי ווארט צו מאכן יבום, און זי האט מזנה געווען, אסורה ליבם, ווערט זי אסור פאר די יבם, איז דא אויך די פרוי וואס באמת זי געמיינט זי טוט ריכטיג, זי געמיינט זי מעג דאס טון, קוק איך עס נאך אלץ אן כאילו יא דו האסט חתונה געהאט, כאילו דו האסט מזנה געווען, כאילו דו האסט געדארפט מאכן יבום, ווי ביסטו געגאנגען צו א צווייטן א פרעמדן, און פאר דעם אוודאי דעם פרעמדן דארפסטו אפלאזן, און וויבאלד ס'איז שוין געווען נישואין צווישן ענק צוויי, קען זי נישט צוגיין צום יבם און גיין מאכן יבום מיט אים. איבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א מהלך, מען רעדט דא בכלל נישט צו זי מעג יא צוגיין צום ערשטן, מעג זי נישט צוגיין צום יבם, נישט דאס איז די שמועס דא. איבעית אימא לעולם כדאמרן מעיקרא, לאמיר אלעס לאזן אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין אנהייב, אז וואס קידושין אין בה, אז ווען יענע פרעמדע האט זי נאר געגעבן קידושין, איז אוודאי קידושין נישט חל, און פארדעם ס'נישט דא קיין גט ס'גארנישט דא דא. נישואין יש בה. וואס מיינט נישואין יש בה? יא מ'דארף האבן א גט דא. פרעג איך ווי קען זיין? וואס הייסט? דער רב האט דאך געהאלטן אז קידושין נישט דא, ווי קען זיין אז נישואין איז יא חל און פאר דעם יעצט דארף מען געבן א גט? תירוץ איז, דמיחלפא באשה שהלך בעלה למדינת הים. דא די ברייתא וויל ארויסברענגען אז אין הכי נמי ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען, דאס איז געווען א גראבן טעות, און קידושין קיינמאל נישט געווען תופס, און ווען דו וואלסט אנקוקן נאר פון דעם פערספעקטיוו אליינס, אוודאי ס'פעלט נישט אויס קיין גט. ווי די תורה זאגט אונז לא תהיה, ס'איז גארנישט חל. די פראבלעם איז נאר אבער, ווען איך זעה די פרוי, זי איז געוואוינט מיט א פרעמדע מאן, און זי לאזט אפ דעם פרעמדע מאן, אן קיין גט, אן קיין גארנישט, אלע מענטשן זאגן איין מינוט, איך קען אזא ענליכע מעשה וואס א פרוי געוואוינט מיט א צווייטן, און מ'האט יא פארלאנגט א גט, אבער איין מינוט, דא פארלאנגסטו נישט קיין גט, אה דארטן דארף אויך נישט האבן קיין גט. און וואס איז געווען די פאל? די ערשטע ערשטע משנה. ווי די משנה האט געברענגט א פאל, א פרוי וואס האט חתונה געהאט על פי עד אחד צו א פרעמדע מאן. דאס הייסט, עד אחד האט זי געזאגט, דיין מאן איז געשטארבן. האט זי געמאכט איר research און געזען יא ס'איז אמת די מאן איז געשטארבן. און אויף איינמאל, זי חתונה צו א צווייטן, דער ערשטער מאן קומט צוריק. האט מען געזאגט אז זי קען נישט וואוינען תצא מזה ומזה, זי דארף אפלאזן דעם צווייטן, דארף אפלאזן דעם ערשטן. דארט האט מען געמאכט א גזירה, אבער זי דארף האבן פונעם צווייטן א גט אויך. ווייטער האסטו דא א פרוי וואס זי געמיינט זי מעג וואוינען מיטן צווייטן, און איך פארלאנג א גט דארטן, איז אויב דא וועל איך נישט פארלאנגען א גט ביי אונזערע מעשה, וועל איך זאגן אה דארטן דארף איך אויך נישט האבן קיין גט. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, אין הכי נמי אלס קידושין, יא די יבמה וואס זי איז געגאנגען וואוינען מיט יענעם ווייל זי האט געמיינט זי מעג, ווייל זי האט געמיינט די מאן איז ערשט געשטארבן שפעטער די קינד, אין הכי נמי אלס קידושין איז נישט דא קיין גט, ס'איז דא אבער א גזירה פארוואס איך פארלאנג דא א גט, כדי אין א פאל פון עד אחד זאל איך נישט זאגן אה אזוי ווי דא איז נישט געווען קיין גט פונעם צווייטן, איז דארטן דארף איך אויך נישט האבן קיין גט פון א צווייטן. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא טאקע, ס'איז דא א גט, ווען ס'איז געווען נישואין דארף מען האבן א גט, ווייל אינעם פאל פון עד אחד ווען ס'איז געווען נישואין, דארטן פעלט אויס א גט, איך וויל נישט דארטן זאל מען מאכן א טעות און גיין לערנען פון דא. און אזוי ווי דארטן ווען ס'איז נאר געווען קידושין איז טאקע נישט דא קיין גט, איז פאר דעם דא אויך ווען ס'איז נאר געווען קידושין פעלט נישט אויס קיין גט. אמר רבי ינאי זאגט רבי ינאי, בחבירה נמנו וגמרי אין קידושין תופסין ביבמה. בחבירה איז דא עטליכע פשטים, לאמיר אנכאפן איין פשט, דאס איז געווען א אייניקל פון רבי יהודה הנשיא, וואס ער האט זיך צוזאמגענומען, נאכדעם וואס מען האט שוין געענדיגט גאנץ משניות, האט ער געזען זאכן פעלן נאך, נישט קלאר אלעס גע'פסק'נט, איז האט ער געזאגט ווייסטו וואס, לאמיר דא אביסל בעסער, לאמיר צוזאמנעמען נאך אפאר זאכן, זאכן וואס פעלן נאך, און לאמיר גיין פסק'נען אויף דעם. און זיי האבן גע'פסק'נט אויף דעם דין, אז יעדע פרוי וואס זי איז א יבמה, מען דארף זי גיין מאכן יבום די חליצה מיט זי, זי גייט אבער וואוינען מיט א צווייטן, קידושין איז נישט תופס. פאר דעם זאגט רבי ינאי בחבירה נמנו וגמרי אין קידושין תופסין ביבמה. אמר ליה רבי יוחנן, פרעגט רבי יוחנן צו זיין רבי רבי ינאי, רבי, לא משנתנו זו? דאס איז עפעס נישט קיין קלארע משנה? דאס איז נמנע וגמרי? איך האב א קלארע משנה אויף דעם. זאגט ער אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, האומר לאשה הרי את מקודשת לי לאחר שאתגייר. א גוי זאגט צו א פרוי, איך בין דיך מקדש יעצט אלס גוי, לאחר שאתגייר, נאכדעם וואס איך וועל זיין א איד, דא איז יעצט שוין חל די קידושין. אדער פארקערט, זי די גויטע, לאחר שתתגיירי, נאכדעם וואס דו גייסט זיך מגייר זיין, איך בין דאך א איד, קום איך בין דיך יעצט שוין מקדש. אדער לאחר שאשתחרר, איך בין יעצט א עבד, נאכדעם וואס איך וועל ווערן באפרייט, דא יעצט האסטו שוין די קידושין. אדער לאחר שתשתחררי, נאכדעם וואס דו, דו ביסט דאך א שפחה דערווייל, איך בין דיך שוין יעצט מקדש, אבער יעצט קענסטו דיך נישט חל זיין, נאר נאכדעם וואס דו וועסט ווערן באפרייט, האסטו יעצט דא א קידושין. אדער לאחר שימות בעלך, דער איד זאגט צו דער פרוי, דערווייל ביסטו א אשת איש, אבער נאכדעם וואס דיין מאן וועט שטארבן, דא האסטו יעצט די קידושין. אדער לאחר שתמות אחותך, דער איד זאגט צו די צווייטע פרוי, למעשה דערווייל וואוין איך מיט דיין שוועסטער, so ווען דיין שוועסטער וועט שטארבן, דעמאלס דא האסטו דיין קידושין. און די יעצט פאל וואס איז וויכטיג פאר אונז, או לאחר שיחלוץ לך יבמך. דערווייל דארפסטו גיין מאכן יבום די חליצה מיט דיין שוואגער. נאכדעם וואס ער געמאכט מיט דיר חליצה, דא איך געב דיר שוין יעצט די קידושין, הרי את מקודשת לי, און ס'איז חל נאכדעם וואס דיין שוואגער געמאכט מיט דיר חליצה. זאגט מיר די משנה דארטן, אינה מקודשת. פארוואס אינה מקודשת? תירוץ איז ווייל ס'איז א דבר שלא בא לעולם. וואס דו גייסט עס מקדש זיין אויף שפעטער, דערווייל ביסטו א גוי, דערווייל ביסטו א עבד, דערווייל איז זי א שפחה, דערווייל איז זי א גויטע. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, ס'איז א דבר שלא בא לעולם, יעדער איינער ווייסט אין אזא פאל קען מען דאך נישט מקדש זיין, גיין עס מקדש זיין דאס ארבעט נישט. אבער וואס וואס רבי יוחנן פרעגט צו זיין רבי רבי ינאי, די פאקט וואס די משנה זאגט מיר דא זייער קלאר, לאחר שיחלוץ לך יבמך, איז אינה מקודשת, זע איך דאך זייער קלאר, די משנה האט געהאלטן אז ס'נישט קיין קידושין תופס, נו אז קידושין נישט תופס, איז דאס א חידוש פון די משנה, דארף שוין קיין נמנע וגמרי. אמר ליה האט ער געזאגט צו אים, ניין, אי לאו דדלאי לך חספא מי משכחת מרגניתא תיתי', ווען נישט אז איך אויפגעהויבן דעם דעקל דא, וואלסטו געטראפן דעם פערלשטיין פון אונטער דעם. דאס הייסט זאגן אזוי, ווען איך זאג דיר די גוי קען מקדש זיין, ניין דו קענסט נישט מקדש זיין ווייל ס'איז א דבר שלא בא לעולם, ווייסט דאך יעדער איינער פארוואס איז דאס דבר שלא בא לעולם, ווייל די יעצטיגע מצב קענסטו נישט מקדש זיין, דו קענסט נישט מקדש זיין א גוי'טע, דו ביסט א עבד, זי איז א שפחה, דו קענסט גארנישט טון יעצט, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט okay, perfect. אבער דא די משנה זאגט מיר נאר לאחר שיחלוץ, ניין ס'איז נישט חל, פארוואס איז דאס נישט חל? וואס איז פאלש דא? וואס ארבעט נישט? ער איז א איד, זי איז א אידענע, זי איז נישט קיין אשת איש, פארוואס זאל עס נישט ארבעטן? פאר דעם זאגט ער אז נמנע וגמרי, אין הכי נמי די משנה זאגט מיר נאר, יא די מציאות איז אז קידושין איז נישט חל, אבער דו וואלסט פארשטאנען okay פארוואס ווייל ס'איז א דבר שלא בא לעולם, אבער פארוואס איז דאס א דבר שלא בא לעולם וואלסטו נישט פארשטאנען, האב איך דיר מחדש געווען און דאס איז די נמנע וגמרי דא וואס זיי האבן געזאגט יא אז קיינמאל נישט א פרוי וואס איז א יבמה זי איז outstanding צו גיין מאכן יבום חליצה, ווען א מענטש זאל זי קומען מקדש זיין איז דאס נישט חל, און פארדעם איז דאס יעצט ווען ער גייט עס יא טון א דבר שלא בא לעולם. וואלסטו נאר געלערנט די משנה וואלסטו עס אנגעקוקט יא ס'איז דבר שלא בא לעולם, וואס איז אבער די סיבה אונטער דעם? וואלסטו נישט געוואוסט. וואס קידושין זאל נישט חל זיין? פארוואס זאל נישט קידושין חל זיין? און פאר דעם זאג איך דיר, די משנה זאגט מיר טאקע דעם דין. פארוואס אבער די דין איז אזוי זאגט מיר נישט די משנה, און דאס איז די נמנע וגמרי, אז יעדעס מאל א יבמה, זי גייט מאכן קידושין מיט א פרעמדן, איז דאס בכלל נישט חל. אה, אז ס'איז נישט חל, קוק איך דאס אן ווי א דבר שלא בא לעולם. דאס איז טאקע וואס די משנה זאגט מיר, אז ס'איז נישט חל. אבער ליגט דאס קלאר אין די משנה אז קידושין איז נישט תופס? אוודאי נישט. און דאס איז די חידוש טאקע די נמנע וגמרי, אז יא קידושין איז נישט חל אין אזא סארט פאל.